Tungkek membawa kerabah. Kisah tentang keluarga, persaudaraan, dan perjuangan menemukan kembali akar di tanah Minang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun sanak kasadonyo, salamaik datang di kanal Minang Mustika Jaya. Kanal nan kamambau dun sanak menjajaki keindahan ranah Minang melalui seni, budayo, adai istiadaik, jo sagalo potensi nagari nan kito cintoy. Bersama kito, mari lestarikan warisan leluhur, kembangkan potensi generasi muda, jo pacu kemajuan Minangkabau. Saksikan tayangan-tayangan berkualitas, informatif, jo menarik hanya di Minang Mustika Jaya. Jangan lupa like, comment, jo subscribe supaya dun sanak indak ketinggalan konten-konten terbaru dari kami. Salamai menyaksikan. Dabu jalanan Batabangan katiko bus nan membawa Raffi Baranti di tapi desa. 3 tahun adalah waktu nan cukup lama untuk maubah banyak hal. Pikiannya, wajahnya latia. Namun matanya babinar katiko mencaliak hamparan sawah nan menguniang. Bukik-bukik nan memaluak desa. Jo aroma tanah basah nan khas. Dakik caliak mencaliak jawah jalang menjalang. Rumah gadang itu tampak labiah tua dari nandingeknya. Catnya mulai mengalopek. Namun kokoh tagak, saksi bisu perjalanan keluarga Usman. Raffi malangkah masuak, disambuik suara derit pintu nan khas. Di ruang tengah, Pak Usman duduk di kursi goyangnya. Wajahnya manual, namun matanya tetap tajam, menyorotkan kebijaksanaan seorang patani nan hidup salaras jo alam. Ibu Aminah menyambuiknya jo senyum angek, menawaran teh paneh jo paluakan dan mananangan. Namun, adonan berbeda. Dian, adiaknya, duduk di sudut ruangan jo tatapan dingin. Indah ado senyum, indah ado paluakan. Hanya tatapan manilai dan membuat Raffi maraso asyang di rumahnya surang. Lama banget udah Raffi. Takadang jarak maajain kita tantang arati rumah dia. Malam itu Raffi indak bisa lalok. Kenangan masuk ketek baputa di benaknya. Inyo ingat baa inyo jojo Dian selalu basamo, main di sungai, baraja mengaji di surau, coba mimpi tantang masa depan. Namun mimpi itu membawa mereka ke jalan nan babeda. Raffi memilih kota, mencari pangiduikan nan labiah bayak sebagai seorang guru. Dian tetap di desa, menjadi perawat dan mengabdikan diri untuk masyarakat. Perbedaan pilihan itu menciptakan jurang di antara mereka. Dian maraso ditinggal, sementara Raffi maraso basalah karena indak bisa membantu keluarganya labiah banyak. Udah selalu sibuk jo kota. Indak pernah padu apa nan terjadi di siko. Ambo bakarajo kare supaya kita bisa hidup labiah bayak. Udah lupa bah dulu kita selalu basamo, saling mendukung. Raffi tak diam. Inyo tahu Dian bana. Inyo melupakan banyak hal tentang rumah, tentang keluarga, tentang arati kebersamaan. Pagi itu, Raffi mencari Pak Usman berjalan di pagarangan Jotong Ketua. Langkahnya goyah, namun semangatnya tetap membara. Pak, istirahatlah sabanta. Tungkek mambau rabah. Ingat itu. Kadang tampak kuat tapi itu tak berarti kita tak bisa patah. Raffi tak sentak. Inyo mengerti muka suik ayahnya. Tungkek itu bukan hanya alat bantu, tapi juga simbol kehidupan. Kadang kita merasa kuek, namun sebenarnya rapuh. Kita butuh dukungan. Kita butuh orang lain untuk menopang. Raffi mendekati ayahnya jo menggam tangannya. Inyo merasakan kekuatan jo keangekan dan Allah lama hilang. Raffi mengajak Dian duduk bersama di ruang tamu. Inyo membuka album foto lama, menunjukkan foto-foto masuk ketek mereka. Kita pernah sedekat kau ingat. Dian mengangguk. Matanya bakaco-kaco. Inyo rindu saat-saat itu, saat mereka masih anak-anak dan polos jo bahagia. Amri Yushas. Raffi menggam tangan adiknya. Inyo tahu luko itu alun sapu nuahnya cegak. Namun, Inyo yakin jo kasih sayang jo pangaratian, mereka bisa menemukan balia ikatan persaudaraan nan hilang. Sanjo itu, Raffi jo Dian duduk di tepi sungai, tampek mereka dulu acok bermain. Mereka mengecek dari hati ke hati, mengungkapkan sado Allah perasaan dan salamo ikota pandam. Kita so mikir jayan, tapi kasih sayang tidak pernah hilang. Tasera jalan hidup sarupo apa, kita tetap saudara. Mereka saling beluakan, cahaya matahari sanjo menyelimuki mereka jo keangekan. Di saat itu mereka tahu mereka indak lai surang diri. Mereka punya satu sama lain sebagai saudara, sebagai keluarga. Keluarga Usman baliak utuh. Raffi memutuskan untuk balik mengajar di desa.
Mandampiangi ayanyo jo membantu Dian. Mereka baraja untuk saling memahami, saling mendukung, jo saling mencintai. Sarupo tungkek tuanan meski goyah. Tatap kokoh basamo, keluarga Usman Tarwih melangkah maju, menghadapi tantangan hidup jo persaudaraan jo kasih sayang. Terkadang, kita terlalu sibuk mengejar dunia, hingga lupa pada keluarga. Padahal, di balik kesederhanaan rumah, ada kekuatan yang tak ternilai harganya. Tungkek Mambaok Rabah mengingatkan kita untuk selalu kembali, merawat, dan menghargai cinta yang tak pernah lekang oleh waktu. Dun Sanak Kasadonyo, tarimo kasih Allah menonton tayangan dari kanal Minang Mustika Jaya. Mudah-mudahan apunan Allah Dun Sanak saksian tadi dapat menambah wawasan, membuat bangga jo ranah Minang, sarato memotivasi kita untuk taruh bakarya. Jangan lupa kunjungi kanal kami Baliak untuk konten-konten menarik lainnya. Kami dari Minang Mustika Jaya mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di tayangan berikutnya.